Ütüyük ihnen Respublika sonunların körögöt berini tabın Maksim Berezin. Марколи хитурур моста юрилак бүгэ майгига ахлынна. Барастай жан буманна олақтақтар бүтін республика жана бары правительство бұтыяр мақтана бұт. Бүгін қатас онна Павловскай қайысқатынан үст оннаға дере яхынна ақмасыналарға сыры көңілләнна. Анабыр ұлығын сасқылағар саңа спортивный комплекс тұтылылан оғыз спортығар саңа сағақтары арыя. Мы аралыбыты төһө бердү. Өнөр көрөн ата. Өчө. Менеджер элчилер болом. Билүү федералны соолугар күтүүлөк тутуу жендейде ол курду маркка өрүгү турур моста үлөгө кирди. Мостандан сырыны арыяр алай лентени Илдархан Айсен Николаев быста. Сахасыргар самой улахан мостаны сиб мост компания тутан үлага килдерде туту 2015 сылтан сағалан 4 сыл устата барды. Мостаны Сахасырин тыйыс услуу бетігар ураты браеганын туттулар. Браек уапсай бюджеті 4 миллиард 600 сыл кобай болла. Барыға ебегі тутуға 4000 тоннатан тақса темир конструкцияны туханнылар. Моста бүйрілі ағалыдығар чуға сытарын электролық тоқтыру қоты мұхынылар. Бейдойдылақтарын республика улус салалталарын етенне тутатчылары қатары мұңырыс уақ үйрілерін үлләхінілер. Ой, нет, боже, на хергета маленькая теспита, то я не рада была лагаде. Бухолис, топсан, моста, то толлан, боростой джан, буманна, олох тохтор, битун республика джана, баре, правительство, ватияр, мақтанабыт. Кәдер 10 сылғы бүлі суолығыр өсет өт моста тұтылуқтақ. Бұкенгді лағынна құдайдар сағылыналарғыр марққа мостата бегетерек болла. Бүгін күнгі Сахасыргар самай ұхын моста ұлу сәрі болбаққа Сахасырин етеніне ұху келін социалын экономической сайдыдығыр сүйін олған солталақ. Бұ федералны хуылғы ғатыры көмінен кәдер 4-5 сылғы қастым моста тұтылуқтақ. Хуыл тегінәтші күйіске көнір айындырылы екі қакидеға, оны бұ бастықы ұлыған қарды болар. Бірінен жоңғыргаға тухалыр, кәлер барар кықтыргар, оны білден тұрар тағағында тағыға, білден тұрар ұлыған сол талап, ұл сол жой тұрып тағы дені теқанады. Білігін Нұрбалу ұғығар түйкен үрегар іккес моста тұтылыла тұрар. Бұ әбиек әхил үлігі керер бұланнанар. Оттан енекетен проекттарын ұхылылан өәе білі күндәді сұнтар етені кересті ағанынан мосталар дәндейдіқтарына мейіндейттен жоқыз қайгадері төгірік сыл серінен сол бар болу. Роман Саевнов, Геннадий Матвеев, Эдуард Василев, Сақатыр Уйнеті, Нұрба. Инвесторлар өлеуіне бәне тұрыр мостаны тұтуға әтейлерін толқойдырдар, тұғы тұрымнавыттарын ақсынны ұйгі білдерек тәқтір, барығай тұтуыны концессионны сөбілен ғолығырын орық тақтар. Олы бәтер инвестор әтейтен республика көрен баран сөбілен түйерсер. Илдархан Айсен Николаев әтейтендер бітінен қазды чағына кампания әтейтен білім несіл жар, оны ақсынныға көрек тақтір. Бүгін өлеуіне рүшке қатас онына Павловскай қайысқатынан үст оннаға дері ұяғынна ақмасыналарға сыры көңілләніне суол бәлелерін барытын тұрордылар күджамаға ұрастатылар. Мұз қалың 6-тағы сантиметрге тәңнәр бұтуынан республика транспортқа министерстіп әті әйденлері. Онтан сүрбе тонналақ темір көлелерге ақсыны сүрбәес күнігер 30 тоннаға дері сүрбақсызға суолағалылара бұланынар. Үйнер сылттан сыры толыру көңілләнияға бол жоқ күн жыл тұрғыттан көрін қалбаңдан сөп. Берін салғыбын тас чағы қостыр Колмар компания кәлер сылғы 2 бөдің тұтуыны үліға келдеріқті. Отчатығыр 16 миллион тоннаға тие чағы батарықтақтар. Бұ тұғынан сейлі Евгений Тойтонов үй студиеттің қолбонын кепсір және дұрабы білген туға бейіқтерін тұталдырай. Максим Ютеки Хенен, Келер Силгарюга Дегулу Кайи Хеттуам Бесилгар Септу Бехенерен Кампания, Ики Синаглинская Хайны Байтер Комбинаты, Уонна Инаглинская Шахтаны Лилетега. Байвектор Тустарнан Сигили, Келер Графика Карюха. Россияға самай бөдің инаглинскай шақты саппағы 1 миллиард тонна қаракөміз. Сербайын бюхон сылысыта, қос тоқтыра. Келер сыл көлілетін сағылан 2-тігінче сүйлбе 1 сылға 6 миллион тонна тас чоғы қос тоқтыра. Онтан 2-тігінче сүйлбе 3 сүйлбе 4 сыларға 12 миллион тонна тас чоғы сылынақсын қос тұрбо лоқтыра. Мантан хустому тас чоғу икке синаглинскай қайны байтыр комбинатқа ұмай бат ки дәғәттігіттен ұрастықтыра.
Россия чого костур салатын бир самай улакан эбиегин икки синаглинскай кайны байтар комбинаты икки тюхмеганан туталлар. Бастыгы очартын келер сылга, икки сочартын икки тыгынча сүлбе икки сылга бетерехтере. Бот тутулар казби дилера сылга 6 миллион тонна таз чого ырастыр кыхтахтар. Манынтаханан кампания тутак жындугар олы бетер үлэхеттеригер орду кулахан болгом таурар. Колмар үлән сағылабыт өзбастықы төті егір нүрінгірі көратығар джек әргеннің көрін ағылбыт үлелі сылдер жоңға 6-10 квартирыны атлас пыта. Аны чугас кәміне үлігеттерін олырдорығар туспа түл бәтір ер соруқтақ. Ол күрді келер сыл хәтін етігер 5-6 әлбәк квартирлағы джені жәнжетеға ол кәнне 3 сыл ұстата, оның жет тұзар болуға. Күн бүгін кампанияға 5 тыңча кихи үлелер. Білеген тұтулар турар объекттерін толыру күйінен үлелетерегер, өссе балтыра тыңча кихіні үлегалыға. Максим Итнерим, Итекурдук. Евгений Итнерим, неген мақтанабыд, сауныннарбыдан салғыбыд, бүгінгіттен дойдыр дүнен спиді ұтарар акция білдерлеріне. Маныктер әхін қайу есеттісті көлін тұлылар, бұтығынан спид кинін эпидемиолог бұраға айна дома тавасиғілік әпсікәлі. Айна Михайловна, үтөкеһенен? Үтөкеһенен. Же бу акция чечитинен доктор эһендер барыктыры. Бүгүннөргө андайды, бүгүннөргө дойдурдунан вич инфекция ырыны серети, жаңгы нехилене бу ыры кайтак тарганарын, кайтак перилерин, тоо солталагын кайтак антенерин туунан сырдатырлар боло тураллар. Ол күрді кейін қораққа, ұлыстарға, үлі әуерің медицина тәріктелерге алас лекциялар, кепсетейлер, онына акциялар ұтылалар. Ол күрді бүгін күнде аққа кейін қораққа сергелі әкенігі бір ұлақан сүрін акция бұл болан асты. Студионларға, нәйленеға, спид, вич, инфекция ден лекция ақты бұд. Онына кем бағалақ экспресс-тестирование тұттарды вич инфекцияға, онына гепатит бұдсы. Сылынайы спид-центр ұтыр акциялары болуқтыра. Бұл акция чертетігер. Корот кейін площадкаларығар нәйленеға вич-инфекцияға гепатит бұдс экспресс-тестирование ұлыға. Ол күрдің ақсыны үш күнігер, ғоды бұрығын жетігер. Кейін корот үрдікі кластарын ұлығығар, әме бұл акция чертетінен көрсігі болуға. Тоа манек касијуни таханан телефонан не ми е бил сијак хабто, еби тахане дијан. Бејагат туш, бејагат тоастах, тоа хамит попростах, поллахат на бијеге бејбет центар битар калехатен хаб. Адреспот стадухи на улоса го хам бир дроб 8 джетигар. Онна хеха тута опутах специалистер кеме сибама бијактера. Оно таханан попроскотигар тута хор әппетілі қатын бағарыр болы қатына телефон доверері еқітін әп, нөмірі 4-0-1-5. Құшағына анализ тұттары қын бағарыр болы қатын стадухына дейді? Стадухына ағуын 1-8 тегіт. Онтан бұл профилактика көмет ұлаған болы қады? Бұл әлбәқ профилактика ұтылдан қолығыр спидінен өджәтші ақсаны ағаяны ер болы қады? Мұна тұқ Ата пөтім күрдік бүгіндерге дөрдетінен сырдатуылы бағалықтыла тұрар. Оныттан бұл ұры кейі бәйдеттен тұтылықтақ ұры болар. Кейі социалны статуғыттан, өрегіттен тұтылыға соқ ұры болар. Үгіз өтті кейі бәйдеттен тұтылықтақ болар әп. Кейі қарыстанан сердіақтық, майгалақтық сылжаттақ бұд. Бігі сантыр бүтінші етінен бұлары бастықы түретінен болар біленгі беремеға сылжығыттан, олы бетер половой бұд заражене. Айным қалына кәлін ұлжытақтар мақтана бұд, оны сетігілер бағары. Күрсі қазері. Анабыр ұлығын сасқыла ағар саңа спортивны комплекс үліға кейден бүгіндерге өрілақ бұхымағығыға келдерділер. Оныттан бұл оғыс айдығытығар бұл сала төхі күз болуға дейін сейілі Павел Никипаров кепсир. Бұл қығыл ленті бұғылын өрілеғ бұғығарылы бұд спортивіне салыны анабыр лұқтоқтыру орғобына бір сыл кәтестілер. Саңа тұту ұаты күйі ұрақтан сандарын сас қылақ көстір жүйінің өз сұтып сарды. Спортивіне салыны арерге жоқуыз кәйттен қаздығыл жеткәлі олырттың бірдіріп Павел Пенегин. Олимпийский чемпион Саха Серегер самой күйістеқ күл әхе боларынан үрін көмістің ұғылы бұд тұңырақтақ чұрауыны бәлі ғуынна. Үрін көмістің ұғылы бұдың қарысқал көдің ұғына әхе күрдік күйістеқ, әхе күрдік қорсын,
Болгарские спортсмены, Андрею Европа, Олимпийские чемпионы, он тахталларга мин Афгантрамун белахтатым бу спорт комплекске. Бу сала сала лоққы кирбіте спорт сайдыытыгар улус салалтата улахан болғымтыны урырыттан тақсар. Ол дэхэн анабыр спортсменнер байыл аммағы ыталлыбыт спортивіні оңюларға артика ройондарын иккардаларгар иннекі көңгәтілері. Сақа республикатын народдарына оңюдар инкес месте болғып бұд. Онта сала салынан өссөл бұқаға жарықтаны, он өссө Өрегі үрдүйрігер саңа сағалы оғы спордың сайынларырғы тұғыланар, онына ақтыбы сол Иван Спиридонов әртшілерге бағасын ата бағам. Мен спортынан жарықтан әрбін олы сөбілуін, нар футболуын, күнәйі, тағы да болуын, жейгерді болуын. Бұз алылығы арылығы түхі өрді? Өнерге өрен әтті. Манияқа тұран Баби Екбірайығар футболынан, волейболынан әртшілер иені түміктенмәді. Бұл спорт залыты аңартыз бәдім тұтында болған тұрынша 400 квадратты метрінде уапсы сумада 106 миллион метрінде әр манна бұл аңарды залыры болбаққы бұл боксерске салы әбе бар. Оның сәрге 200 дәрске тағыстақаны көңіл түстінен жәріктіңір салы әметінгінен тұтылдан тұра. Боксы салытын анабұртын түріттек жоқ күзге көрілмаң Тоа ми е лаха, бидејќи шанар убитен, мастер директор не лелеат, тоа не е китенци ми е лаха, не лелеат, келбите. Земјата беше багабиемете, сите хилери. Сергей Протодиакна ветеринен ходот од дојдено тунг булергаттан буркане кадто турлахан, кахенет имнилерга табанан тундро улукрајни уордан, ајлгаттан бер тулур дахтар, катан тин дахтар. Оно спорка сепкато хајдака, сите хи елбехтахсира. Павел Никифоров, Павел Пахомов, Саха телевидениета, Сасклах. Бүйін реклама ол кәнеттен маңның сонуынлары кәпсек бет. Бүгінгер қайынсқа қоракқа бүйіндан тақса қырадыс түмінді. Бүйданнақ күрін сатылан тұрдағына ағас қалан аңдыңығар балтыра сұққа мұна сыл жүві кейіне бұлылар. Кенес пасымен кейт ұлып дақ ұлық дақ түннақ болу жән әрінен тұрамыд жа көрді. Артикулық тоқтырын пенсияларын страховой чағын отық бұрғынғы тие үрдетері тұр орсалылар. Бұл жомын сәркебет олығы тағыма үрдүйрігер ұлыққан төхі күйіс болу әтегеміті бүгін үрдіңін яғын қонарым. Фермер атын сүген қағайстыва тірінен бағылақтарға үйерек ұтылылар. Құлықтағы жағылты көмелігер өттілсеті берер, құдығы Олонқы күнігер анаан таатталар ұраты дәрәхіне тұқұйдарлар. Сақатылын дереметін өретергені толонқы туғады күрді күшті. Сонлар салғы кәпсейбін. Күйдан аққығын сатылан тұрдағына ағағас қалан аңынығар балттара суыққа мұна ғылдегі кейіні бұлылар, ол күрдік сұнтар, қаданығар сүппет Виссарьян Спиров, қайдық тұнына қалбытың бейіл ұстағы ұстар бөлік бүт туғыласта. Балтара сұққаны бұға мұна сылжыбыт Виссарьон Спиров санаты бұғық онна әтқаны түнен әртшілейләк болан бұғанна. Күхіңі тұмныйға, тоңу қарға, қаранғаны сұрдатар фонарыға да іспескеті да суық сүйірер қамар иккердінан мұна тәне сұрытта. Бағын екілі аңал өнді әбәбет, таңнар әді бар аңал өнді әбәбет. Онна бұл қанысқай Қанан кейбеккен, қанан тақтақтақтың артын, оны компьютер көрді көнді тәбі ар кейден алар әбет. Сылғыларын көрдіу бар бұд жіңе мұнаға суақ Виссарьон қаллан қараңар бұдын білбәкке қал бұд. Суолын сөтерен бөхөліктен 12 километр дейтші сытар селге тие сылжы бұд. Мұмуд кейі бір кем әргие сылжан төхі ұхыны қампыта білі бәд. Виссарьон күніс 11 часқа диетіттен тақсан бар бұтәбіп олағына кені бірге түрәбіт балтта, кеғе 6 часқа аймалғаны тахаран сар-сырда, қаллан сырдыыта көрдіу бар бұттар, бұ екі бұраан онына әтті кеғе боланнар, кенені суаллағаннар диетігер ағалылар. Көрді әтчілер Виссарьон суолын болад кәніттен батыс бұттар. Виссарьон спортсмен кені постоянна күріқтегі Сәп онына бейгі әрінәммет кені спасмен кейт ұлылықтақ, тұннақ болу жән әрінән тұрамыд
Олтюн тахарджа отут крадыс тымны эте, ката бааты истек, испес таңыстақ болан абранна дилдер, бұхатчылар. Көрді ақчы олаттырға тақсан бербітігер, өрді бет, он хубу набыттыра бұ бесір юаны, бесені бұллы бұт дебіттіргер, мен хубу түхі дағын хуолын көрінестер, бен хыразу қайдағы дейтіс бітін. Билигин кихибит этенге булуллан сылас жега итичеги ихер. Айылгам араңатчылан тынна калым дир биеги жоройбут. Нюргуяна Харчасова, Радамир Сергеев, Сака телевидениете, Сунтар. Бүгін Веркаянскай корыққа 5-10 тақсы градус тымныян маңнайгы кластан сәттіске дері олар өреметілер. Бұдыңынан директоры бәйінен толар отчу Галина Дабанова хетінлерді Веркаянскайға аспыт неделіға 30 градус әті 10-тон температура мискен амтан тоғыттар тымны түсті. Санатар боллыққа қаллан 4-5 градуска тиетімнедіғана маңнайгыттан 5 класқа дері өреметтер 10-тон температура 4-9 градуска тиетіғана ақсыз класқа дері өректі тұтылылар. 10-5 градуска тиет үстіғана осколы олары өреметтер. Мәттер маннық бұхарыны өрек күхата олықта күні жылы кәтән көрі станция көрдірі түгір олығыран ұлыннықта. Сонуны салғыбын артика олықта ақтырын артикл октоктурн пенсионистер қуатчаған отып бұрғанға тие үрдетер тұхынан үлтімен депутаттыры әті келдерділер. Бүгін парламенға ағаяқ саннақ түрет омықтар түйелбілен олар ұлыстарығар пенсия кәмейін ұрттылар. Білген табағаттар пенсиялары 15-тен 19 түхінчаға дейірі қалбаңныр 10-тон 30 сылсташтақ бачөрттақ сенілаңа олар ұтыққы жақсарға пенсияті түхінчаннан әрі үрдік. Бүгінгі мұняққа табағат стағана чатарға оны пенсиятын үрдетерге дейін әті екелдерділер. Тұғын оларға бұ 4-5 хастырғар пенсия барылырыр олы құрылы бұта, онына правительствіттен бұл бігі қабы тіре үс түхінчаны әбей пенсия көрілерді. Бүгін әте мере қандары өпті өспек күрдік өлген бігі кепсетіне бұл үлтімен тағымығар түгірі қостолтын сағалы бұд. Фермер атын сүген қағайстуатерінен бағалақтарға үйерек ұтылылар ол күрдікті қағайстуатын академиятығар агростартап ден федеральны конкурсқа қайдақ күттарға үйеретелілер. Маннық көрекқа күттен қағайстуаланарға қарчы көрілленсі. Сихили Екатерина Моса білімне әуіт сүжеттер көрі. Бұл түй қайсызын салатығар аңбастығыдың агростартап ден көрі сүймердеген ұтылан тұрар. Манна барда түйерден бір кейі күттен ғран ұлбытам, оғынан баран білден тұран күттен бағалақ әлбәк. Жә кенлері түмен бүгін бұ семинарға анан менен өртелілер. Анан менен білі көрі дейін үккіні құлайдар үйе бүліттен сылжалар. Бірі сұрғулыққа қағайыстыға тәрінерге жұлғар әбет, Григорьев Николай Қырықыйға ұлсар бағылағы. Біріңгіте отутча қорғын мостағы күстатар, ғранылар кен көн қотон тұттан ғанырынағын сүйбей беске тердекте ақ. Олықтаға Күсті әғуләне сәрге суаттанан-үшуаттанан жағанна қарам, Нұшатурбаққа бала әме барыстанағын. Онтан агростартап конкурс көмөті үгірі 4 миллионге тием. Оны ағын манна бірділен кейі күттара көңілленер. Иті дәйін ірдебіле бір аблатам ие істеяқ. Бизнес планыгар ұрғаталылар, презентацияларының ұрғаталылар, сүйі ұлаға ұлығын ұрыс қоғдың суаттағыныгар ұрғаталылар. Оныттан ғранал бұсылдарғар, әкендер үк күлеме істетін арияқтақтар. Икі болу ұқтағыр табылындағына 104 үлейттен біткейі денедер Юрий Иванов. Ағылатыр ағата кебейге күрса тұтан атыры сылжыбыттағы. Кені тұяған қатарары Юрий бәлдетер білігін үлелі сылжар бағарына часпыттан ұрай үхікпін дейір. Кірмақтақ күлттан бейін кейі итер толқыдағы. Ағатықта, ғыламная, онына бәрі тұңғы күліпеті болыр. Үйеріне білі көрік әлбіт жоңы агростартап конкурс балығынетін иңен тоғын бұғардылар. Келер сұрыға көқті-өқті күтталарғар ұңырдылар. Москвасқа программа әйті ұқтар бұтын үйпін қатшы бұтаққа балығына таққаларың әтті әвәсінен бейімі күлін тұтар декке конкурсы үйтігіп бұт. Аны саз күлін тұтар үйгедері бизнес бұланы оңырғы итінтен да атын документу ұпсарарға біреме бар. Оның бүгінгі көрсіхі кемігер ұйтылыннам. Олыс тұғалақ ден фермер болуын бағалақтар бір кейі күрдік әтен тарғастылар. Екатерина Мосова, Григорий Николаев, Чекускай.
Бүгүн республика үрдүнөн олоңко күнү белгиленер. Бу черчитнен аксынне 10 күнүгөрдери олоңко дигадата ытылдыга. Кихаймак улуу эмнетигер аналлар арастыра хам болууга. Окурду бойгага орно төрөбүт тылтарга тегелели сылжаржонго анал национальный биримини тарыхтары. Манасерге биллер көстөрү бүлөй да олоңко оттары чистектере. Казда күн устата быстапкалар, жүйүлөр, конференциялар болуктара. Билетте колонко кихаймак усуран эмнетин чыпчала болбутун 2-6 тасыллакка ЮНЕСКО бигергеппите. Онтон ыла олоңко эгетин териге үгүсөрүттак үлө барар. Олоңко бу енеттака мин үйрөтөр гындык менен бул сакалды хаңарар курдукпун ди. Ол гана мен тылым ала барбат эбите. Бойдон курдуккун. Ол сакат ылын диреңетен үйрөтөр гиңит олоңко тухата. Хүрдәк үстәк самай сақаныр отын сүріне құрды көсті көрібімін. Бұл тұлы зәриәт қалғыр олық. Тоқтур, әртшер. Онтон олонко күнүгер анаан тааттылар ураты тәрәхіне толгүйдаатылар. Ол курдук ухун аян аргыға олонко болла. Үдік көлттен Жанны бурмистрова кепсир. Олоңко бараксан байка курдук бастар барамат байтылы өһө устары унусу моголур комогой кохоону бүгүнгү аяннеттер өйдөрүгөр сүрөктөрүгөр сүппети чиңник олоран каалыйга. Ол дехин олоңко бийиктемит ытык таатты сидигер батчага жери териллелик олоңколор аянген берт серге камсаагын сүрөктенне. Но детер терехени нарот аямнитин жетнүлэхеттере көгүлэн ону таатты жокуске кайысканан аянныр такси сулуспалара сарбага суга дебегисти кылынан бүгүн сүйрөр 12 массыныга Гаврил Курис автолору утугар жолурьер Нюргун Баатыр олоңкону колбоотулар. Толрачуду толоханта тулуктах. Аны бу Гаврил Колесов бете жоңго олоңкону аяс уратыттык дедде таланнах. Үчүгөдү унактара жан хаддара эренебит. Ондаттан этенге боллагына бу акцияны эме хыллата оңрохуу була. Үлетинен ырагынан чугаханан үгүстүк келер барар Сарданы Винакурова массыынага олорот. Олоңко күнүгер аянныра олоңко догуоллаак боларын кайхаата уонна индикетин бу үтүөкен сагылааганы өссө күөртен сайындардакка берт болуугун белетээте. Олоңко күнүгер аны кахеп уонна ыыктаргайын уонна такси бээте көрөн туран омук кийте инкирдагана олоңкону холбаан берере нахачи болуэте. Бүгүн ытык көл жокускай ытык көл кайсканан барда 12 такси массыната аяннар беге ытык көлге кириге жокускайтан төннөн жер массынаны көрсөрү тохуян турабыт. Уонна же олоңко муннаак тоюгал багайрыата комогой кохоно ухун суулустата аяннеттары төө сергек сиппитине битин истен сергек алиак бит. Жокускай кураттан ытык көлге дылы дойду бардылы олоңко уусуран тылыгар уйдаран аяннан айкеллим олоңко бутун хоо хите битербетим ди. Аны булан кантадыр булан истибик кийген багасына бар. Бу олоқко маннык опсайнан таксиларга маннык олоңкону олоқко килдерлерде болор олушуга болой бит. Бүгүн сүрөктөн бит олоңколок аян сөбүлетен сеңарелен индиктин даганы кең сырынан тенге тараганы ден эрене бит. Манан таата сонундарын түмүктүй бит келер бирлерге көрсөк кадери. Олоңко күнүгөр олоңко театр өксөгүлөгөлөк саятынан нуроттор догурдуууларын жетигер көстө. Онтон артикатага эпос онун искусство кийине тутуллан үлөга кийдагана театр оннолок суюга. Саңа сыгынага бастыгындан оюн түлесбиктегил көрдөрүктөрү бүгүн манна олоңко дигадатын үөрүүлөк быхыга арыйдылар. Санаттакка олоңко театрын режиссер Андрей Борисов төрүттөбүтте аяр бөлөк 11 сыл устата Сак академический театрга үлөлөн камсаан келле. Горны улуун аяр куттаак эдер мастардары үс төгүлүн уран тарбактаактар түүлгетегер түмүстүлөр. Усуй уруйттан сагалаан мас темир оңохокко тийе Джон Кен көрүүтүгөр турда. Үс төгүлүн ыдыллар улуус эдер талбаталаанактарын түмертерээхин бастатан туран манчаары оньюларын көрсө өбүгө үгөһүн утумнаан форумдан сагаланна. Ыты бу форум бала бияха бу эдер сагалаачыларга болгана бияха кайсыга берер ханна кайта көлөлөк бүтүн өбүдүн ону бут опыттаак мастердер бияха сүбө берелер болади. Аяр түүлгө көрүү быстапкатыгар барыта алтуунча эдер мастер сүз бээнден такса араас бээлээх үлөлөрү турдулар. Терээхин выставка каяптыр наачуге эмнеге эдер жоңун хана ата бастыкын бир колунуга бастыкы шагын ороко кулубура бээбиттен улан көрдү кандат кандадат кыттып атагам. Мандакыттан баран үсө багар азарт деген сыкытты.
Анда быстапка деньги катватах. Быстапканы им бастам, андак терилдер биттен сухой корбит. Эдер бағайы таланнақ бағай оғылары ме балылар. Онда болағаны, онтан, ол оғылар бұтыттан біле көрендер. Бұл андық оғыралары биттен бәй-бәйлерден опыт отастағандар, оттан индікі сөсайдан еқтара болағады. Салгы аттақ суаллақ нұрот мастердара бәйлерін сатабыларын үйнер көлеуінаға еңірін, онша раз көрін мастер-кластары ұттылар. Те мастер-кластарға жүбітін білім, көрім, лоғандың бәйбір туалы дейханы үйбін. Әдір үтчат мұндық көрінірі жүгі ебіт. Бәйім ұнына дойды бар тейдіқ бәмі күргіттарға қайым, мұндығы білім көрдім дейін. Білер директорынғар бігі ұян керден өйбіл бола ғыджақ бұр білім пака. Бұғырдық сүйірі көте ғыджары дақ бітіне. Оның кенлер бігіттен әлбәқтік. Тұғанан қалаларғар мен іздуған бағарар. Түмікке Валяне құрдық анығы техникаға сақалы тұйыны сатабылақтық келлер бет үгіз ұлақан оңғықтардағы Айталена Санникова күйіні сетісті. Адлена Дастырова, Иван Слепцов, Горнай, Бердігістәк. Салғыз үліңінің тапталы әргелі сериалы көрін аныңызғы көрсе қалері.